pagyatiring kan Kamara de Representantes. ICC prosecution. Hinirit na ma-examine kan sa indang sadiring doktor ang salud ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa ibang nasyon, 22 anyos na buminadil sa conservative activist na si Charlie Kirk. Nasa kustudyo na kan FBI. Baretang sports kampanya ni Pinay tennis star Alex Yala sa SP Open sa Brazil. Natapos na kandaugon siya kan Indonesian player na si Janice Chen. Yan ang headlines. Kami po ang sa magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balog. Ako man po si Mardula Daingiba sa Bareta nga ako sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa detalye sa mga bareta, mas papakusugumpan kan PNP Bicol ang sinang police visibility sa maniba-ibang lugar sa Kabicolan sa panahon kan rush hour man yan na taon. Ini kasunod kan direktiba ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. na magbugtak ning mga pulis sa mga pampublikong lugar, tanganing matawan ng proteksyon na sinisiguridad ang mga Bicolano, arog kan mga estudyante, mga obrero asin iba pa. Sinabi ni Dizo na oras kan rush hour, haros gabos na tao dahil na ng panahon sa pagmangno sa palibot mantang may mga mapang-aprobitsyar na persona asin mararaot na elementos na kaipuhan na antisiparan. Nagabiso man ang opisyal sa publiko na dublihon ang pag-iingat tanganing makalikay sa anupaman na peligro sa palibot. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Maopreser nin libreng serbisyong medikal sa gigibuho na handog ng Pangulo serbisyong sapat para sa lahat, ngunya na aldaw September 13 sa Kamalig, Albay. Sigon sa ipinuluwas na anunsyo kan Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang maawot magpartisipar kaipuhan na magpasiring sa Albay Provincial Agricultural Office, Kamalig, Albay. Dagdag pa kan ahensya, i-oopreser ang mga libreng community medical services, arog kan medical consultation, mobile x-ray, HIV screening, deworming, family planning services, immunization, asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mientras tanto, nagbaba sa 13.62% ang abaca production sa Bicol Region sa enot na quarter kan taon 2025. Sigung kay Philippine Fiber Industry Development Authority o PhilFIDA Bicol Regional Director Mary Ann Molina, nakapagprodusir nin 5,065.76 metric tons kan abaca magpoon Enero sa gudunyo niya na taon. Mas mababa ini nin 798.88 metric tons komparado sa produksyon kan nakaaging taon. Ang pagbaba kan produksyon dahilan kan post-typhoon damage dahilan kan Typhoon Pipito kan Nobyembre 2024 na nakapektar sa probinsya kan Catanduanes. Ang primary producer kan abaca sa Bicol. Sa kunyan, sinabi ni Molina na padagos pa ang pag-recover kan Catanduanes sa produksyon kan abaca bantang pigpapakusugman ini sa Albay, Camarines Sur asin Camarines Norte. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Hinagad ni Monsenyor Crispin Bernarte Jr. sa Gabos na suportaran ang ongoing formation kan mga seminarista na nag-aaral sa St. Gregory the Great Minor Seminary sa Tabaco City, Mater Salutis College Seminary sa Daraga Albay as in Formation House sa Naga City. Sa programang Lakaw Maghiras, sinabi ni Monsenyor Bernarte na dakulang bagay ang pagsuporta sa dinner concert for a cause kan Diocese sa Oktubre 10, 2025 alas 6 nin Banggi sa Legazpi City Convention Center. Pig-inganyar ni Monsenyor Bernarte ang publiko na kung may maitatabang man sana para sa seminaryo asin mapadakol ang maglaog sa bukasyon kan pagpadi, dain na magduwang isip dahil para ini sa mahal na Diyos. Mientras tanto, ang tiket mababakal sa kantidad na 5,000 pesos mantang available ini sa mga parokya kan Legazpi Diocese. Sa nasabing konsyerto,
Piglalaoman ang performances kan diocesan clergy as in seminarians kasabay ang fine dining experience na an mapreparar iyo si Chef Jesse Sinchoco sarong Filipino chef na iyo ang nagpreparar kan pagkakan ni Pope Francis sa panahon kan apostolic visit kay ni sa Pilipinas kan taong 2015. Naging matariyumpo as in generally peaceful ang traslasyon procession ngunya na taon kung saan sobra sa 500,000 na mga devotos ni Our Lady of Peña Francia as in Divino Rostro ang nagisumaraw sa Pilgrim City, Canaga. Katakod kan temang Our Lady of Peña Francia Mother to All, tinawanin doon kan Arsobispo kang Cáceres sa si Most Reverend Rex Andrew Alarcon ang pag-reflect sa pagkamot kan mahal na ina sa kagabsan. Mientras na ang pluvial procession nakatala na gibon sa September 20 mantang ang solemn feast of Our Lady of Peña Francia sa September 21. Tampok sa selebrasyon sa Kabikolan, partikular sa Naga City, ang Our Lady of Peña Francia Festival kung saan ini ang pikakonsiderar na pinakang dakula as in pinakang sikat na Marian devotion sa bilog na Asya kung saan pinaunan sa paagikan traslasyon kada kaduang Biyernes as in minatapos sa paagikan fluvial procession sa katalong Sabado kan bulan ng September. Imbitaran kan St. Dominic de Guzman Parish kan Santo Domingo Albay ang publiko na magpartisipar sa Zumba Fiesta sa Oktubre 3 ngunya na taon. Sigon kay Reverend Father Tony Pet Balyares, ini sarong fundraising activity na makakatabang sa simbahan asin sa mga jóvenes na padagos na naglilingkod, nagtutubod asin nagtataonin buhay sa komunidad. Sa paagi nin pagbakal nin t-shirt sa kantidad na 230 pesos, matatabangan ang simbahan asin ang parish youth ministry para sa indang mga maabot na aktibidad. Mientras tanto, ginibog ang Police Regional Office sa PRO 5 ang inspeksyon sa Magsaysay Bridge sarong mayor na agihan para sa gigibon na fluvial procession kanag-aging aldaw. Sigon sa opisyal na Facebook post ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Personal niya ining binisita tanganing mailing ang security preparations sin masiguro na nasa pwesto ang gabos na operational plans. Katakod gani pig siguro man kan opisyal sa publiko na ang sa indang kaligtasan sa selebrasyon kung sa intig mobilisar man ang bilog na pwersa kang PRO 5. Apera kini pinaiwas man kanahensya ang comprehensive security measures arugan increased police visibility, land as in water patrols, pati na ang close coordination as in man iba-ibang ahensya arugan Philippine Coast Guard as in Bureau of Fire Protection, pati naman ang mga lokal na gobyerno. Siniguro ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang kooperasyon kan pulisya asin komunidad para maprebentaran ang anuman na untoward incidents sa Peña Francia Festival sa Naga City. Sigon kay RD Babagay, aktibo ang mga personahes kan pulisya sa pagsiguro kan seguridad kan mga deboto asin peregrino. Enot nang sinabi kan opisyal na sobra sa 3,000 na uniformed personnel ani pinag-deploy sa manlain-lain na strategic areas kan Naga City para sa pasi-orden. Mientras tanto, suportado kan sangguniang panglungsod kan Legazpi City ang suportado kan sangguniang panglungsungan Legazpi ang propestong lakdang ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay Provincial Officer IA3 Noe Briguel na mag-institutionalisa ng sarong sistema kung saan ang mga mandatory witnesses sa mga anti-drug operations magagamit halis sa ibang barangay. Sigon kay Briguel, ang polisiya basado sa pinagigibon nindang protective measures sa opisyales de barangay na magsiserving mga witness sa drug operation. Dagdag pa niya na may mga pribadong impormasyon man na nakakaluwas dahil ang political considerations, lalo na ang mga ilihidong opisyal na natatakot nin backlash sa saindang nasasakupan. Maabot sa 28 mga leader kan mga grupo nin mga parauma hala sa Department of Agriculture o DA Region 3. Kaibahan ang DA 5 Regulatory Division ang nagibon nin benchmarking sa mga Good Agricultural Practices Certified Farms sa rehiyon poon September 8 sa Good 12. Apera kaini basado sa datos kan ahensya may nasa 200 doseng GAP certified na umahan sa rehiyon. Ang GAP certification
na pinagbubusol kan DA Regulatory Division ang sarong sistema na masiguro nin ligtas de kalidad asin makakalikasan na produksyon. Mga tukang primerong parte po yan, kang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Bareta nga to sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa singkamugtagang kang panahon, makalis lamang po ka nagkapirang pagiramdam. Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa Bareta nga to sa lado nasyonal, pinanginautan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang awarding kan scholarship grant sa mga beneficiaryo kang Commission on Higher Education o CHED sa pagikan Unified Student Financial Assistance System of Tertiary Education o UNIFAST. Nag-receive ng educational grants ang mga estudyante gikan sa mga ibang higher education institutions sa National Capital Region o NCR. Kasabay kini official man na piglansar an electronic certification, authentication and verification o ECAV system na may kamabutan na perikason asin gibuhon na mas matanos ang proseso kan scholarship documentation asin verification. Sigon kay Presidente Marcos, day dapat na maatraso ang pag-aadal ka mga jóvenes dahil sa nasa pagtios tinawanin doon kang Presidente ng edukasyon na magiging pinakamahalagang pamana kan sa indang administrasyon. Isinulong ni Senator Erwin Tulfo na
na ipasara bilang layan automatikong pagbabawal sa mga opisyal asin empleyado kan gobyerno na magluwas ni nasyon kapag nahahampang sa mga kasong kriminal asin administratibo. Sa iraram kan Senate Bill 1362 na isinumiter kan senador, dai na pwedeng mag-abroad asin dai na tataawanin Foreign Travel Authority kapag an opisyal na sa angatanin kasong kriminal o administratibo nagsairarom sa preliminary investigation, fact-finding investigation o audit inquiry kan mga competent authorities. Makusog man ay ipinagbabawal kun sa hiling kan mga nag-aprobar kan Foreign Travel Authority na ang pagluwas kan nasyon kan opisyal makakaapekto sa investigasyon, prosecution o audit, asin bawal na bawal man kapag ang naiimbwelto may kinaaraman sa national security, public safety asin public health, oras na maging sarong lay. An si isay man na opisyal o tauhan kan gobyerno na mabalgar, iyo an makukulong nin 6 na taon sa 12 taon asin papagmultahon nin sa 2 milyon pesos asin habang buhay na pagbabawalan magtrabaho sa gobyerno. Disganado si Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando sa bagulbol na pagtino kan atrasado ang aksyon kan Commission on Audit o COA sa mga manomaliyang flood control project sa nasyon. Sa budget hearing kan House Committee on Appropriations, pinunto ni San Fernando na ganyan sana nagalungkat ang COA dahil puminutok na ang issue kan flood control projects. Dahilan kini, nagtutubod si San Fernando na posibleng dakul pang ghost asin manomali ang flood control projects asin ibabang proyektong pang-infrastruktura ang nakalusot. Simbagman ni COA Chairperson Gamaliel Cordoba na sa nakalista sobra sarong dekada, nakapag-issue na nin 8,294,000 na notices of suspension ang komisyon sa maniba-ibang proyekto na nagkakantidad ng 303.6 billion pesos. Sinabi ni Cordoba na midabot man sa 1985 na notices of disallowance ang na-issue kang COA na nagkakantidad ng 5.79 billion pesos asin 54 man na notices of charge na nagkakantidad ng 8.8 million laban sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Kakakod kini, pipag sumitir man ni San Fernando sa COA o kaya ang COA nin listahan kan mga supervising auditors na may kapot ng mga DPWH infrastructure projects lalo na sa Bulacan, Laguna, at iba pang reyon kung sinapabareta na may manomaliyang mga proyekto. Pigi-imbestigara na kan Department of Migrant Workers o DMW ang posibleng pagkakaembwelto kan nagkapirang opisyal kan immigration sa love scam asin human trafficking na nambibiktima sa nagkapiran niyatong mga kababayan. Siniguro ini ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak sa iyang paghampang sa budget hearing kan House Appropriations Committee. Sigun kay Kabataan Party List Representative Rene Co, base sa testimonya kan mga biktimang overseas Filipino workers o OFWs, itinuro kan sa indang recruiter an immigration official na sa indang raranihan sa aeropuerto para makalusot sinda asin makaluwas ka nasyon. Pinagunambitan ni Ko na makaherak ang mga biktimang Pilipino na magsapar nin pagmaltrato asin pag-abuso pag-abot sa Cambodia kung sain bako man makatawo ang naging sitwasyon ninda sa laog kan kulungan. Hinagad kan International Criminal Court o ICC prosecution na ma-examine kan sa diri nindang medical expert ang salud ni dating Presidente Rodrigo Duterte kasunod kang pahayag ang kampo kini na bako siya fit to stand trial. Para mentas man na ipinaguktabak ang ICC Pre-Trial Chamber 1 ang pagdangog para sa confirmation of charge na nakatalaan ko na sa September 23 matapos ipag-insistir kan depensa ni Duterte na dahil niya kayang magampang sa pagdangog dahil sa pigsasabing problema sa memorya asin cognitive skills. Base sa ipinluwas na public redacted document kan ICC kan September 11 sinabi kan prosecution na bako sufficiente ang basihan kan depensa para sa indefinite postponement kan kaso asin tinawan doon na dahil sinda naguuyon sa finding sa mga doktor kan depensa. Tinawan doon kan prosecution sa indang simbag sa kagadan kan depensa na kinakaipuan kan sa diring pag-uugid kan eksperto tanganing masuportaran ang definisyon o kaya desisyon kan korte na may kinaraman sa kondisyon ni Duterte. Sigun
Ayon sa abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman, may impaired memory as in difficile lang makarumdum ng importanteng mga impormasyon as in maging ka mga tawong haranit sa iya ang dating presidente. Tinawan ni doon kan ICC prosecution na kaipuaning kadagdagan na eksaminasyon para mapatunayan na tunay mananggad na unfit to stand trial ang former president. Kinontestar ni dating Public Works Secretary Rogelio Babes Singson na sa pag-implementar kan nagsunod na administrasyon sa flood control master plan na binilog kan panahon ni dating Presidente Noynoy Aquino. Sinabi niyang nasayang ang 1.7 trillion pesos sa mga proyekto para sa baha na pwedeng natapos sa mas hababang kantidad kung saan sinunod ang nasabing master plan. Sinabi ni Singson na ang flood control master plan para sa mga major river natapos kan termino niya bilang DPWH chief. Sigun sa iya sa kantidad na 700 pesos sa good 800 billion pesos sana. Magigibo ang nasabing plano na mas hababa kumpara sa nagastos kan duwang administrasyon para sa flood control projects. Sa ibang nasyon, pugol na ang mga otoridad ang suspitsado sa pambabadil sa conservative activist na si Charlie Kirk. Kinundinar ni FBI Director Kash Patel ang pagkustudya ninda sa suspect na si Tyler Robinson. Kung ano ang sulog niya sa pambabadil, iyon ang sulog kay ni kan maaresto. Sinabi man ni Utah Governor Spencer Cox na bako estudyante kan Utah Valley University ang 22 anyos na suspect. Padagos pa ang pinagigibong investigasyon ka mga otoridad kung anong motibo kan suspect sa nasabing pambabadil. Pagkakonsiderar ni Cox ang panggadaan kay Kirk na sarong pag-atake sa Sainda, Gabos. Dagdag pa kay na si Kirk, ginadan mantang pigsusulong ang freedom of expression na mas difficile para sa mga tao na dain na sinda kayang magiras kasi ng ideya sin magtaram nin matalingkas o libre. Baretang Sports, natapos na ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Yala sa SCP Open sa Brazil. Ini dahil dinaog siya ni Janice Chen ng Indonesia sa score na 6-4, 6-1 sa quarterfinals kan nasabing torneo. Ang nasabing pagkadaog ang tuminapos sa 7 magkakasunod na pagana ni Yala. Poon kan makuha ang kampyonato sa Guadalajara 125 Open kanakaaging simana. Sa primerong set, dominado ni Yala ang kawat sa score na 3-0 sagkod sa makabangon ang player asin duman ini uminarangkada. Paglaog kan second set, nakuha kaini ang pagana sa primerong kawat alagad ipinako ini ni Chen para dagos ng makalaog sa semifinals. Sunod na papartisiparan naman kan rank 61 na si Yala. Ang Jingshan Open sa China, nagigibuhon poon sa Setyembre 22, sagkod 28. Para po sa kamugdagang panahon, nasa linya si Melvin Almuela kang Pag-asa des Regional Forecasting Center sa Legazpi. Sir Melvin, please come in. Sa napit sa Setyembre 13, 2025, sa daw ning Sabado ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugdagang kang sa tuyang panahon. Sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulo sa distansyang 140 km sirangang kang Borongan City, Eastern Samar o nasa distansyang 355 km sirangan sirangang kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 11.8 degrees north, 126.7 degrees east. Ang naturang low pressure area ay hababa pa man syempre ang posibilidad na ma-develop na bilang isang ganap na bagyo. Mantang inimang low pressure area ay makaka-apekto po ngunyan sa interong Kabikulan. Mantang easterlies naman po ang nakaka-apekto sa natatadang parte kang Luzon. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mga panganoro ng kalangitan na may kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat, pagdaguldol, dulot ng naturang low pressure area. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, nahali sa norte sirangan, sagkod sa norte ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman poon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang ka sa bagong alas 5:34 ning pagkaaga.
Asin masulnop at yan na alas 5:48 ng pagkahapon, ini sa Melvin Almohela reporting live hali digdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang yan na pang kabilugang sa tuyang alas 7 mga bareta. Kini pa na sing kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Mga po ka nakatungin nato sa pagsurat ka mga bareta. Jenny Machu Villaran, si Nicole Ann Gloriani. Laro technical, katawang tiyan si Kuya Jonah Pulis. Siling man si Jerome Nico Martinez sa tuyang DCGB Social Media Department sa pong IT. Sa pangarap po ka Mega Force Patrol, hello kay Kuya Bob Gandal, Dembos Trabaco. Mauranda ang pag-aaga. Siling man si Sir Bert Nunez, Good Vibes MC Bert, at saka Robert Andes Nunez is watching. Kagawas pong nakaantabay sa tuwi abidong dyan sa Bangkiruan, si sa Kuya King Rinaldo, at saka siyempre si Bing Ben Boris sa Marilipot. Asin sa kabos po naka-tune in sa DCGB 729 kHz sa bitang ka mga radyo. Asin sa WGB 106.9 sa Tabaco City. Asin sa nakantabay po sa gabos na platform sa social media kan DCGB sa gamatong bumare sa pagantabay. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Si Nel Belenzo nakadagong. Happy Fiesta na tabi sa Baklayon sa Makakay. Pili da ipapanda o ipa-grab. Nicole. And happy birthday sa mga birthday celebrators ganyan. Happy birthday po kay Sir Richard Balyon 43044 ng Kabalikat Cibicom Santo Domingo. At saka kay former Barangay Captain Janet Bea Kanarimbay. Siriman kay Manay Berconi Culyantes. Sa ito ka boss, thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa magana pong masunod, Radio Clinica with VP Henry Maceda at sa iyang guest doctor. Masunod na po yan after some reminders. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga, an hapon.